Amazima ninza omu kinihiro. Bana muno bakwetwa oha? Mbanyeta Nasasira Idisi. Bamwe muno bakwetwa oha? Nasasira Idisi. Anasi anasasasira. Eh. Aha, origwota? Ndi aho. Ori enzarwa ya nkahe? Ya Katete. Ya Katete. Mbwenu kakubuuza ekibuuzo. Ekinihiro kyeteekateekiirwe ota Rushabura Ntongo? Nkiteekateekire kuza kujaguza. Yee. Eh. N'omushaija ninga n'abandi bashaija? Aa, n'omushaija. Omushaija waawe? Eh. Niwe ayeteekateekire? Yee. Muteekateekire? Yee. Nimuza kurugayo kare ninga nimuraarayo? Ah, nza kuraarayo. Buzima. Kwonka ekiraabe kiri omu kyaceeka, bashaija mwe abarikutureeba, imwe mufeereirwe abantu batagiye kutambura. Aha, hati kamaze kubuuze. Omu kiniro kya Rushabura Ntongo, oyeteekateekire kurya esaniya zinga ez'emiceeri? Ah, esaniya nk'itaano aho. Itaano? Mara, eh. Esaniya itaano? Yee. Aha. Kandi enyama oyeteekateekire kuza kurya amasafuriya angahe? Ah, amasafuriya nk'abiri. Ama, orya ekimizi. Orwana rurumira. Aha, orushenda wahika nka n'orushenda. Orushenda ndubiikire, Eh. nzarutwara omu baaga. Eh. Eh. Obiikire orushenda? Eh. Ai, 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 ai. Orwomire ningwa orubisi? Ah, nyowe nyine orwomire. Oine orwomire? Eh. Orw'embumburi? Eh. Norwakira ahaiguru y'entongo? Eh, eh. Omirayo? Mira, mira. Ebyana nibimira. Ebyana nibimira. Eh. Aha, ekibuzo kakubuze. Niinyenda mbwenu omu magara gaawe. Turyahika puroguramu y'ekigongo binika. Nyanya n'omu magara gawe ongambire. Niinyenda oyete banywani baawe oti nankaija nankaija abu orikumanya banywani baawe omu muri Mbarara aheeru ya Mbarara. Tandika okubanza. Ow'okubanza ab'okweruguru boona niinyenda baze omu kirihiiro. Aruguru nkahi? Ba Kaaro. Kaaro aije. Yeta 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 yeta. Ba Kakyebezi, ba Kakyebezi boona. Ba ba Borose boona niinyenda baije omu kirihiiro. Ba Kaaro abo boona n'okwenda baizire. Yebare. Ekyakabiri. Muzeeyi. Muzeeyi oha? Ndengwa. Nawe naija kumureeba. Naija omu kirihiiro. Mbwenu reka mbanze nkubuuze. Okyeshongoro eki orakunda munonga akitumikireyo. Ogwo omusheshe gwankute nigungutira omu mutima. Bishagikirwe Pepsi, MTN na Simba Automotives.